Numittugi numitangduni ngasai makai kaplubaga sak sadabaga masadudi pop tarabani adubu tumthaba yadre hingdudi ningsinglakle amuksu mikupsida magi tamsagi saktamsingbu mari mari thajadabana ngasigi mikupsi oirakani kautoklubaning ngahaktudadi ngasai thokiba wari pumba adubu yadre ngamhandre kautokpa wakhalsinaso oiri ohelare ningsingba mahakna mikupsidasu kapsetpi ngamde thinglagi khalasu pirangsi lepnaidi isilgum maning tamlari nungdama nahakse minungsi leiteda fatteda ko nangse tasengni yeng mangam libra matausi yengning libra nahakpu hanjin hanjin singel magi puba ngamdraba thamoi sontharaba pokning kangaunaraba wakhaldusu amang manunggi mapaiga pangkhak nakre soktharaba haksang polangdugi nungsuknaraba maithongduga kangsilaba sinbalduna miluanigi pirangdi thingba yada hairi asimasu tamjari madom tumin kairaba thamoigi paudamsu liri ahingi lairembi mahaktadi loinaidraba wari kaya amuksu magi tamsaba warauza asinda tapna solei tamja nangdi aibu kaisu nungsibiramdraman ay yaudana hingba ngamloi punsigi hingminasi airamlaga karigi aibudi nangna punsigi hingthokpiramlibano tamja nang yam fatte ay yam wai tamja ay yam wai mangda phaba manglodaba mikupsida kasidi aigi mimangda oirabasida ay karamna khango haibano tamja ay yaudana hingba ngamloi khangbana nang ay matadoktuna chatlabro ay matadoktuna nang chatlabro amuksu sonthangnana naba aniduda taraklami remembrance machadoy angang maza magum kapsitbi oiranupa tamsa yengma ngamdi aibu thazo tamsa se nang yaudana hingba kaishu ngamloi chalukigeko nungaina leiramuko angang maza magum kapsitbi oiramgano pangdabi magum mikuk khudingsu tingtharamgano aigi haksang nata nafamdagi lapna mikuk rajalabaso tamsagi thawai thamoidi nangna loina phajinduna thamlibasida tamsabu amuk thajadribro se nungsiningaido matang sade ithada nushina konsinduna nanginingaise thema ngamloidore leuroko aibu ngaiduna nang laramukumba chatoi tamja nagaigi nakta lakkoko ai tamja ngairamki ai yam pakal tamja ni phamdagi asumna laptokna laikini kallubada ai yam kapningi tamja nang tuna lauko angahobisidi chalamdaisida nangna dumna tawradi tamjadi karamna khungse thangdoiba angang masa dongna asigibu kapsitpi haisini tamja tuna lakani aigi masase ningayap kani aduna kuina thadokpa yadeba khangaba kapongunu ko thoi nangna ningai tawgisu tamja khaktada adum tawgadaba oinarasu tamja khaktada ko aiga matam khara lapnaringaida ningai thembidaba mi masilamganu ko kaino haidubu tamja aibu hausi phau thajatri kaigino tamja khaktada kesaba oinazaba pamjaba thamoisina kanababu karigi aigi ningai thembagi ayaba pidoino poirei momonoktuna tamjana bagi doraga thajai adum thajai punsisuba thajadoini tamjabusu nangna dum thajauko present masida oiraboi ninglure ikuptusu ningsinganu yade haukraba punsigi thaudoksingdo henadum magul leiramle magi tamsagi wahai kaya singdusu aduk nungsina themlamra aduk pamuna hairamra aduk mama lehallamra ikuptusu wahiduna magi tamsagi singil tapna tamja nangsi ipamda asuk mamal yamra aina sunambo asuk nuksibra thajade ai thajade
ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯊꯝꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯆꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯊꯝꯆꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯎꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯊꯝꯆꯥꯅ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯊꯝꯆꯥꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯛꯈꯣꯒꯕ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯣꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯋꯥꯆꯦꯞꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯁꯥꯠꯇꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯅꯨꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯇꯨꯝꯃꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯇꯝꯆꯥ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨ ꯄꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯊꯝꯆꯥ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯁꯨ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯩꯆꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤꯔ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤꯔ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯞꯂꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤꯅ ꯇꯧꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯄꯨ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯈꯥꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯦꯟꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯒꯅꯨꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯊꯦꯝꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯣ ꯊꯝꯅꯤꯡꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯏꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯛꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯗ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯏꯈꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯃꯝꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯀꯞꯂꯒꯅꯨꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯒꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯒꯅꯨꯕ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯤ ꯇꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯛꯅꯅꯤꯡꯂꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯃꯨꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯇꯟꯊꯥꯗ ꯁꯤꯡꯍꯦꯜ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝꯒꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯤꯔꯔꯦ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯕꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯖꯕ ꯑꯎꯕꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯜꯂꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯆꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯆꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ
Panthoi magi ningai sisu asum kansilei. Mama, thongsiang dongsiba mabandagi tamjana isasana ilai thonga na kaurise ayamta yenguge ba mama ayamta tadoba se ai tamjana kaurise amta yenguge ba mama ayamta yenguge ba sanare masu upai lite kaptuna magi pema si dongan ga da bakasi tangai dongan la ka ne thongsi ma hang lagi ima dongan la ga hang lagi kai do bagi nang bo yara ai dongan la ni tamjana kaura roi ba ma sau krani tamjaga iga jaksa mine da kuiri da nang khangi na tro mama tamja se amuk jakrani ba lai ga si da ai khangi tamja se waramani ngasai dagi ai kau da waramani ai ba panda thoke ba mama ai ba panda thoke ba piba tau phom khangda masalgi kokta nushina nan thabiduna ibungi bema nang bung ekta ni potharu ke do bage Panthoi mabung da mami tuni yengduna tamo chau nang da saboi ni heng hai ba tamja do hojikti saboi oi cheko tamja di thabak sin tauri koi loi na nungai na adu tamo chau adu tamja se atokta mapanda kauri si tabra ba ai am ta mapanda tuan ai tamja udinge ba ai tamja muya mudinge tamo chau Lainambina isa tomni se nong hengan baga ne ina baga yeng se ai khang ai loi na khange ba noi na got ta tausin ai ni tamja na saura ka ai no baga chalang ki doi tauri ni ai loi khange ai loi khange noi tauri to Lainambina tamja to tangi tamja to kaishu saurai basi hai ngan ta na ne ina bana sak thong laka tamja ne nang ne unna pizza thoi si ke potharo ba isal sanna nang bo Panthoi hendung kap khalai taning de ayam da taning de tamja khang nai gon da isal sanna ko bane noi na ko bane ai kum ding de na ma please ai mama pada na ba tam da thunga lu pa ai tamja ge masak to ayam udinge pa Masalbu khama ngamlaroi khanduna piba magi loinabi lainambida tap nairi lainam isal si thema yaroi magi sigumani gaise kaya ma tawkrabani ai hi daw pairei nadana isal ki nigai thema ngamba mata su leikidabani thakna tawri isal se mapada ke hakta putok piruso isal ki aning masidangni amukta tawon piru chalo makoi ta muchao Mana malay nambina tawraga Panthoi do mapana puthok piri ai naira sida kanam ta leite haidana Panthoi kapli hingduda mabungbu koikau kaurai Tamacha nang kai da lege Tamacha ai na kau masin tabro ai na kau masin Tamacha Isandobe si Ayeng ba ayeng wani yeng asiko Panthoi laimai thakta phaprek na phamthaduna Tamacha nang kai da lege nang lao Tamacha nang lao ayang ware Tamacha nang lao Sumangduda tawnariba matawtu mamaibema sanaraisu thongzilduda leptuna yengli Iliba inafiki fizidu khajik thangatuna masim mensinduna kapni Mabungi bungo pibasu mangol ukong tenduda kupaifam oiduna tawpam khangda masu kapninglibidu khangzili Panthoi madi anghaubigum lau khongni Tamja
ꯇꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯇꯝꯆꯥꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯏꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯣ ꯇꯝꯆꯥ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯦꯕ ꯑꯩ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯦꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯕ ꯍꯩꯇꯕꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯆꯥꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯍꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯤ ꯃꯅꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯆꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯝꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤ ꯇꯝꯆꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯣꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯇꯝꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯩꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯩꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯃꯁꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯁꯤꯡꯒꯤꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯪꯍꯧꯔꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯇꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯈꯦꯠꯅꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯅ ꯈꯥꯏꯅꯍꯜꯂꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯨꯞꯄꯗꯨꯃ ꯐꯅ ꯄꯨꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯤ ꯃꯁꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯆꯥꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯑꯩ ꯇꯝꯆꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯄꯤꯕ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯅ ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯩꯁా ꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯛꯆꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯤꯠꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯅꯝꯃ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯕ ꯑꯥꯗ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯕ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯃꯨꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯁꯨ ꯇꯝꯆꯥꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯔꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯝꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄꯤꯕ ꯃꯁꯜꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ 이분기 배마 ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ 이전 사이는 거래를 거다 못 자.
ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯞꯊꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯞ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯕꯗ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯗꯕꯒ ꯁꯣꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯣꯠꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯕꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯆꯟꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤ ꯏꯆꯜ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯉꯣꯏ ꯆꯪꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯂꯩꯕꯦꯝꯃ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯣ